Tangnek pen ta ok me-i pu alam nangchini ma chini. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Lapen bell icon ta beret lo. Wow. Longri kep kachojor dam ha Delhi an damset. Ale bongko senang plengset si. Phelangpi along ereng sonang setset. PGR VGR along le eviction nangpo pura do-an chingrumpet. Ta la ling ethe chekrong atum Bihari atum ansi kahom palom dun he. Oi korong polo pukali on polo pukali long ho. Ning iding si dun nangji. Jongsi eviction sedet pulote netum Dimapur road KSPF pensi chesongji. Er ta chesong lang nangtum ta. Sarthe pangchau longle along. Eviction sede chesonglo mante non. March achiklo pubo. March achiklo ke hedi. Eviction vekpo. Laso ke non chiklo jon an malang tensi na mek chechar o, del bon aphrang Terangpi pen ning chedok re mek chechar o mati lo. Non tong mek yang pen thurlang masala nangjoklo. March achiklo ke parai lo buji lo bo. Moneng asengkan cholo ke. Ih, March achiklo parsi lo bonta. Ih. Netum Dimapur road KSPF pen ke patibok non lo. Tangka kave aphan ke phere reti, tangka kave aphan ke netum asong ke langrop aya, netum tangka kedo aphan ke netum ke arjabun thepi, lake netum Dimapur road KSPF a-style lo. Muna Chauhan aphan phere dukvek lo bonta nangtum ta. Bang meme nunu nai pu nangkang tho nangtum Dimapur road KSPF atum nerlo lulap ke ante ho nangthan tha. Sining angsong le kedodam kalilo. Theklonglo, chinilo. Bonta bangke, bangke pinako, bangke pane phere duko, ma kali ma korong bang dio. Karbi aphan puson te netum pader de second isi angbong si kinet nam cheki ho. Karbi hian si chi-unchot puya lo bonte nangtum ke. Dimapur KSPF mane. Kopi aphan lo ante lake. Nangthanpo to. Angton pen. KSPF mane kopi aphan lo pusi nangkarjulo ke di. KSPF mane poklana lo tiko. Ai ko nang ta nangthan ni tengthan pamin lo ko hala rasman kelong de hura sonra ning paduri tiri muni tahu. Dimapur road KSPF mane. Kopi aphan si kepu dam mati lo ho nangthan noi to. Karbi Student Poklana Association. Pu abang lo itum abang ke. Lahenlo le nanglong. Pe tilup chevan bang. Chevan le di. Are you comedy me?